Gujarat samung tangna thangai Tripura sorok jungjola kalaimani koktoma sare no lukurok saimano phiaba tini Tripura news channel ni bisingte nungkui lukurok thangai sobakha koilas te burmani nukungo naitongni norok Tripura news channel ni bisingte Kungo tamni bagi phaika boroni phaika abagi no sai khenal Hambai ini jeng orop hai sopai mani gangkai jeng YouTube channel te nukha oparani borok onok ni borok je Gujarat thangai borok tai bini bukhana hana ni thangai bini bukhana tiga tai borok boyogya onek bipot kalai tongkha nei jeng je YouTube te nukha jeng ai YouTube te nugunyo jeng ifata piar keling chetani undai jeng borok ni lokal nukai rong nugai borok ni kamani perang rong nakhanawoi jeng belai dokhanangkha belai khe dukhongkha sini dopharok amo haikena bipot kaphabaye bipot khai batharjabaye kabang ma amo haikena sasarara nangai tongkha ano kaiterbo samani tongo 2013 o nongni dopharok kabangma facility tei batharjaknai kabangma facility tei thinai nei samani akok rong nangai tongphaikya ango kokno tini gojo para nei ang YouTube eko media rongni aro number nawoi borok bai jogajog khaiye ang tini borokno ani je center ni parimani kaitor mani je center ni ani parimani ang kisami sapono borokno jubanai hine tini ojagawo ang thai sopai ang tini borokno jubanani hine phaimani ge ang mairong tubukha chini center ni ingei 101 kg ke taibo chini center ni ingei jeng subalaya nei bini babu to thainya thangkaba ekani bini samungrok le khaina nangbala amani bagai bani samungrok phano subathang nei jeng rang 5000 tubuo mairongbo 101 kg jeng tubu obo sungni koborok maya khai tini uto norok borokno subana hani phailai kya ga subana hani phalimani bisingti norok subo subakha ga aboni bisingti lukurong norok tamni message namus hambai katang kaitono tini ni ogo joparawo jeng subana hani sopai mani bagai ang je bongni dukho kosto birmano orop phai khanawoi belai khani bkhayokha belai kha ang khabo khamkha tangai hingke chini dopharokno ang kok kasarna ni musungbu ama haike tai phemlok jagai ama haike phemlogai tatalang jagbai thung tabuthar jagbai thung jotono huske jolil sidi asungno hambai ang tabuk Gujarat samung khalai tongmani ane babu nahana thangmabo thui thangka
tabuk ano khairokjak jungno khairokjagoi chini o video no YouTube rogo nugui ungkui joto no khairokjagoi jungno iko chobana haika joto no hambai.